Abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, ruă ruê tui ayŏng adơi gơmơi kiăng tlaih čun. Hăng ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Kơnuk kơna Yuan anai ñu rŭng. Laih dơ̆ng ñu hil biă mă kơ ană ƀôn sang Dêga ta đaŏ. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă, kơ anai, kơ hrơi anai jing hrơi brơi. Hmâo mă tơlơi pơhing anai lĕ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, hmâo mơit video, kơnuk kơna Yuan ñu tah hĭ kyâo pơkăl kơ anih Plei Ku. Anŭn tui ih ƀuh yua hơget lĕ ñu huĭ biă mă ană ƀôn sang ta đaŏ kơnơ̆ng tơm kyâo pơkăl tui đĭ tah hĭ tui pơblang kơ ană ƀôn sang ta thâo. Snăn kâo pô mă snăn lŏm kơkuh kơ jih jang ƀôn sang, ayŏng amai adơi ta dŏ tơlơi čar dăp ngư Tây Nguyên. Sem brơi mơi, mrâo hrơi anai mơi mơ̆ mă tin tức Yuan pia anŭn, Yuan pia ngày mùng 6 tháng 5 năm 2024, công an xã Đê Ar, anăn ñu Hoàng, xã Mang Giang, tỉnh Gia Lai. Hoàng ñu pia anăn làng Đại Tóc, cách với làng Quát 3 ki-lô-mét. Snăn Hoàng là người trực tiếp lên nóc nhà của ông Yol để cắt cây thập tự giá xuống. Laih ñu mơ̆ sa ñom, ñu mơ̆ dua ñom, tlâo ñom. Tlâo ñom yơh. Laih ñom tal sa ñu pia ñu nao ti, ñu pia anăn, msĕ si ñu ƀuh anăn, sang ama Yol, ông Yol anai, để cắt cây thập tự giá. Laih ñom tal dua anai, ñu nao anăn, plei Thong. Ñom tal tlâo ñu nao plei Tơnâo. Laih anăn vụ việc năm 2000 sa blư̆ xảy ra. Anăn lĕ tơm rup tơ anăn lŏ đeo anăn brơi lăng lăng. Si ngă lĕ ih ngê lĕ ih ngê lĕ, ƀiădah Hội Thánh Tin Lành yơh, ƀiădah ăt ñu nao khăt mă tơlơi kơ pơkăl nik, kơ kơyâo ñu ngă anai tơ ka thâo ôh. Anăn bruă ñu ngă tơ ka thâo ôh. Anăn tơlơi anai anăn tui ƀôn. Kâo pah nhà thờ anăn sui lĕ, tơ ñu tui tơm đĭ kyâo pơkăl anăn kơ. Thun blan anai lĕ, truh blan rơma anai, ta ƀuh ñu anăn trŏ kyâo pơkăl hiư̆m pă. Ñu cho phép ană ƀôn sang ta tơm. Anăn yơh. Truh ră anai ñu trŏ hiư̆m ƀơi lĕ kơ tơlơi anai. Tơlơi anai tơlơi dŏ tah anăn tơlơi ka ƀuh klă hĭ anăn ƀiădah tơlơi mơ̆ ƀuh mơ̆ hmač hmač kơ tơlơi ñu huĭ anai kơ yua dah ñu mơ̆ dua mta. Mta tal sa. Ñu huĭ. Ană Dêga drei ñu pia đaŏ kơ Aê Diê. Laih anai mơ̆ hmư̆ tơlơi ñu ôh. Ñu čang tah anăn ñu čang ñu nao sang kơ ƀing prŏng hĭ lŏ. Ñu brơi hĕ mdê tơ anăn. Tal dua ñu huĭ. Phung ñu pia anăn ta, phung tač ngao trŭn nao ƀuh kyâo sang kơ pơkăl tơ anai, tơ anai arăng chấm điểm anăn tơ anai, tơ anai arăng nao mŭt, si ngă sang anai, sang ƀing anai, mơ̆ng ƀing dih. Ƀiădah ñu lĕ ngê tơlơi đaŏ mơ̆n, ƀiădah lĕ ngê tơlơi đaŏ, nao dŏ đĭ dŏ khăt dŏ kơ pơkăl lŏ. Anăn guah ưm ană ñu 8 mông krah, hrơi 6, mlan 5, thun 2024. Công an xã Đê Ar, huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai. Hoàng, anăn ñu. Ở làng Đài Tóc, cách với làng Quát 3 ki-lô-mét. Hoàng là người trực tiếp lên nóc nhà của ông Yol để cắt cây thập tự giá xuống. Một nhóm thì trực tiếp cắt tại, ñu pia nhà ông Yol. Nhóm thứ hai tại plei Thong, nhóm thứ ba ñu plei Tơnâo. Ñu nao tlâo nhóm ƀing ñu nao. Anăn tơlơi anai mơi čang hưn dah mơi ƀu thâo klă đơi ôh, čang brơi cung cấp thông tin klă hĭn, laih anăn lý do tại sao Yuan pia ñu khăt tơlơi thập tự giá anăn, tơlơi kơ pơkăl anăn. Ƀiădah ñu mơ̆ brơi ngă, ƀiădah ñu mơ̆ khăt. Tơlơi anŭn ta ƀuh, abih bang hơdră kơ kơna Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi kâo kơtah čun kơ tơlơi ruă ruê, tơlơi kơna ruă ruê anai ih ƀuh laih. Ră anai lĕ Yuan ta thâo ñu ngă mơneč, ñu ƀuh laih ră anai anăn djăp anih arăng kiăng tơm sang jơnum. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơm sang jơnum djăp anih lĕ ñu ƀu dưi kai kuan ôh. Anai anŭn tơlơi pơhing anai lĕ mơi ka ƀu ñu yua anŭn xác minh ôh, xác minh chính xác ôh. Nghiệm kiểm chứng ôh jing. Anŭn mơi phrâo mơ̆ mă rai đăm brơi. Kơ anai mơi sơn mơ̆ mă mơ̆ng kring ñu mơi brơi rai. Anŭn tơlơi mơi mơdah tơlơi ruă ruê, tơdah ƀing ih ñu yap xác minh. Tơlơi kơ ñu ngă, ƀôdah ñu kiăng prai hĭ pih hĭ sang jơnum ƀơi anih lŏn čar Tây Nguyên. Ƀôdah ñu kiăng pơƀut hĭ anŏ ƀơi anih, ñu yua làng Bác Hồ ñu anŭn yơh anai ñu. Kiăng pơƀut kiăng ană ƀôn sang ta, anŭn pơƀut anŭn kơ kơkuh kơ rup ñu tơm anŭn. Tui hluai kơ ƀuh anŭn msĕ si ti ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên, sang ƀing mah ñă. Kơnai kơ mơ̆. Iki, lơ̆ mơ̆ iki. Anŭn sang ƀing anŭn tự do, ñu Hội Thánh Truyền Giảng Phúc Âm. Ƀiădah ñu brơi xây dựng hội thánh sang jơnum. Ƀiădah kơyâo pơkăl ñu brơi mơdơ̆ng ôh. Lĕ čih ti ƀăng jang anŭn ñu pia anŭn Hội Thánh Truyền Giảng Phúc Âm ñu brơi ôh. Anŭn kâo ƀuh anŭn ñu đối diện hăng Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam tơ anŭn. Laih anŭn yua mơnet, Y Săng, Kara Y Săng. Pô trực tiếp ñu pia anŭn, quản lý Hội Thánh Tin Lành tơ anŭn. Yam năng ta tơlơi họp hành anai dih anŭn ñu phải thông qua Ama Net, Y Săng. Snăn ñu djŏ ñu či ñu glưh hĕ kơ pơkal, phung tư gia ñu pia độc lập anŭn. Tư gia ñu pia ăt phu, ñu ăt mơ̆ hrăm ăt ê đu mơ̆ anŭn ñu pia hợp pháp mơ̆. Lĕ ñu brơi ôh dơ̆ng kơ pơkal. Djŏ. Anai lĕ mơ̆ hing lĕ anŭn ayŏng adơi lĕ anŭn chính Hội Thánh Tin Lành anai. Lĕ ñu pi glưh tơlơi kơ pơkal lĕ ñu mơ̆ nguyên nhân ñu mơ̆. Drei ka thâo nguyên nhân ƀiădah hình ảnh mơi mơ̆, chắc chắn hình mơi mơ̆. Video mơ̆. Mơ̆. Lĕ lăn nguyên nhân tại sao Yuan pia mă ñu nă đĭ, Y Hoàng đĭ trực tiếp. Ti sang Ama Yol lăn, ông Yol ñu lăn, Ama Yol lăn, lĕ glưh hĕ kơ pơkal lăn mơi lý do nguyên nhân mơi ka thâo. Ta ka ƀu kiểm chứng ôh jing. Ka thâo klă jing. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh jing, tlâo anŭk ñu kăt kơ pơkal anai jing. Ba nhóm jing là tức là ba tlâo tơpul yơh. Tlâo plơi. Tlâo plơi ñu kăt kơ pơkal, plơi tăm brơi. Anŭn ta ƀuh anŭn ñu mơ̆ tlâo nhóm, nhóm tal sa trực tiếp sang Ama Yol, ñu anai pia anŭn, xã Đê Ar, huyện Mang Yang, tỉnh Gia Lai. Lĕ Hoàng pô trực tiếp. Lĕ nhóm tal dua, trại Plei Thong. Một nhóm mơ̆. Ñu nao tơ Plei Thong. Lĕ một nhóm tal dua, tal tlâo, ñu nao tơ Plei Tơnâo. Anŭn drei ƀuh anŭn, ñu nao trŭn čih. Lĕ anŭn brơi pơkal dŏ rŏ dua nhóm anŭn, lĕ pô trực tiếp ñu kĭt đĭ kơ pơkal pơkal. Anŭn mơi čang, hưn tah anai, hrơi anai čang brơi, video, čang brơi či čang lăng, čang brơi ƀôn sang bình luận, lĕ anŭn hưn tah lý do tại sao drei mơi thâo klă hĭ mơ̆. Yua anŭn sĕ anŭn mĕt wa ah, yua ih ƀuh leh Yuan ñu pia tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do thông tin, tự do báo chí yơh ñu lĕ. Anŭn anai tơdah mơi mơdah, tơ anai mơi mơdah ruă ruê dŏ kơ ayŏng tơ kơmơi anai đôč, ƀu hmâo ôh video, ƀu hmâo ôh rup ƀing ih mơi lĕ mơi xuyên tạc bịa đặt kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Samơ̆ truh hrơi anai lĕ, ta ƀuh leh, anŭn ƀôn sang pô yơh kiểm chứng, ƀôn sang pô yơh xác minh. Ñu hmâo ĭt brơi thông tin kơmơi. Leh dơ̆ng plơi xã huyện anăn pô đĭ trọi anŭn. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai. Anŭn ta ƀuh ră hlơi tơm dih anŭn ta ƀuh leh, arăng kiăng iâu ñu lơ̆m lơ dŭp dua. Ñu ƀuh mơ̆ nao ôh. Nao. Samơ̆ anăp anai ta hiư̆m pă ta ƀuh. Arăng kiăng iâu ñu tơ mơ̆, ñu nao ƀu nao. Tơlơi anŭn ană ƀôn sang tui ta ƀuh lĕ ñu tơ ĕp nĕč kra triă. Hiư̆m pă ñu kiăng đối phó hăng luật arăng, leh đối phó hăng arăng tơña tơ ñu. Bruă pô tơlơi đaŏ. Leh dơ̆ng pô phŭn pô lŏn. Leh dơ̆ng anai ñu rŭng tăm yơh ñu kiăng ñu lĕ hiư̆m pă, yua dah lu tơlơi đaŏ tui ta kơ pô. Bình luận kơ pô lĕ lu ayŏng adơi ta, ta ai ñu ƀuh mơ̆ pha ria lăm mơ̆ ta lăng video ta ƀuh. Nguyên nhân lý do lĕ ñu kĭ ñu lĕ ñu kiăng dập tắt pih nhà thờ ñu iâu tư gia. Tư gia hay là nhà thờ, ƀơ krah anai anŭn čang brơi nao anŏ sa nơ̆ng anai. Sa nơ̆ng, sa boh sang ñu anŭn, sang kơ đảng ñu iâu, đảng ñu anŭn được quản lý. Tơdah nhà thờ ƀơi ñu hmâo ñu đưm đă ră hlâo ñu brơi arăng gơ̆. Ñu tŭ, kiăng xác minh hrăm ar luật quốc tế đôč. Samơ̆ ră anai ñu lăng luật quốc tế anŭn ƀu tŭ yua tơ ñu, ƀu kơ dập tắt pih tăm nhà thờ anŭn. Kiăng boh sang nhà thờ ñu pô đôč. Hlâo dih ƀuh mă các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật, ƀu lơ ƀuh ñu kĭ anŭn. Ƀuh ñu brơi ană ƀôn sang plơi anai, plơi anai tui ngă sang nhà thờ pih. Samơ̆ ră anai tơlơi ñu ngă lĕ ñu ƀu dưi kơi cai quản ôh jing. Anŭn ñu ngă mơneč tơlơi brơi ƀuh phải ñu, hiư̆m pă ñu phá hĭ nhà thờ anŭn. Leh dơ̆ng hăng tơlơi ñu pơƀut kiăng ană ƀôn sang nao hơbĭt anai yơh. Anŭn kah dưi cai quản. Anŭn kah ñu dưi nao báo quốc tế tơ ñu kơ giám sát hàng ngày. Kơ ta kơ ƀuh anŭn. Tui si, kơ ƀuh snei, kơ tơlơi anai kơ yua dah, hơdră kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu brơi sang ƀĭ kƀĭn msĕ si ti Phú Yên kơ ƀuh mơ̆ dua nơ̆ng, tlâo nơ̆ng. Tal sa ti ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên, Ama Net pô quản lý. Leh tal dua ti ƀuôn Thô Hai Riêng, thị trấn Hai Riêng, do là Y Phúc quản lý. Leh anŭn ti ƀuôn Yô, do Ama Hlĕ quản lý. Anŭn anai hĭn msĕ či čih čang bruă anŭn kơ mĭn ñu ƀu brơi ôh lŏ. Ñu brơi tơdah brơi anŭn ñu čang brơi kơ. Ñu mơ̆ kế hoạch thay lŏ ñu čang có thể là kơ ƀing ti huyện. Tơ mơ̆ huyện anŭn jĕ mơ̆. Cách mơ̆ng ƀuôn Khit Sông Hinh nao tơ huyện anŭn khoảng 25 cây. Là cách mơ̆ng thị trấn Hai Riêng nao khoảng 1-2 cây. Cách mơ̆ng ƀuôn Yô nao ti thị trấn Hai Riêng khoảng ñu trên 20 cây. Có thể ñu rơpia anŭn, ñu čang ngă nhà thờ ƀơ huyện, hay mơ̆ dah ñu čang thay đổi chiến thuật Yuan pia, tơ ka thâo krăl ôh, mơneč kơnuk kơna anai rất là mưu mô, xảo quyệt. Anŭn anai tơlơi Yuan ñu tui ñu snei ñu lĕ. Thông minh thì có hạn ñu lĕ, thủ đoạn thì vô biên. Anai, ƀu mơ̆. Học lớp 2 mà khai lớp 4, học lớp 2 mà khai lớp 9. Snăn anai. Tơlơi ñu ñu xảo quyệt, ñu dùng, ñu pia anŭn thủ đoạn. Ñu mâo cái thủ đoạn mơ̆n anai. Ñu mâo, ñu đe pia ñu mâo mơneč ñu mơ̆n. Sĭt tơlơi mơneč ñu anai rất là, Yuan pia anŭn, si ñu pia anŭn hơgăm. Drơi ta thâo krăn lăm mơneč ñu. Mơ̆ng tơlơi truh kơ drơi thâo yơh mơneč. Ñu mơneč anai. Čih čang bruă anŭn ñu brơi lĕ anăk Đêga drơi nao hrăm lĕ mục sư. Msĕ si tơ ƀuh lĕ lăm trôm hră ñu čih mơ̆ng thŭn 2006, ƀơi năm, truh kơ thŭn 2020. Ñu pơƀut, ñu pơhrăm rem tăp brơi anŭn. 21.011 vị mục sư, 21.011 vị mục sư. Lăm anŭn mâo Ama Lôki anai, lăm anŭn mâo Iki Iban anai, lăm anŭn mâo mục sư Tôm anai, mục sư Tôm djai laih. Anai hĭn msĕ si anai, ñu msĕ si Y Uk anai, ƀơ Mdrak anai, kâo thâo tui kâo thâo hŏ. Anăk Madam anai, laih ƀơ Phung Hinh Phú Yên Y Ngek anai. Laih anŭn thị trấn Hai, Buôn Thô, thị trấn Hai Riêng anŭn anai. Y Phúc anai. Laih anŭn Buôn Djô anŭn anai, msĕ si kơ ƀuh quản lý anŭn anai, Ama Hlĕ, Ama Hlĕ anŭn nao hrăm, mơ̆ hrăm thâo krăn. Snăn. Ñu pia ñu lựa chọn phung trong sạch, mâo liên quan vụ 11, vụ 2001, 2001 anŭn. Snăn. Msĕ anŭn ayŏng adơi ah, ta ƀuh tơlơi mơneč Yuan ñu yua thua trần này đi trần khác. Ră anai ñu kơdơ̆ng ñu ngă mơneč hiư̆m ƀơi ñu kiăng tui áp đặt. Ñu tui hiư̆m ƀơi brơi ană ƀôn sang ta, laih dơ̆ng ñu kiăng mă tơlơi anai ñu yua bia đỡ đạn tơ ñu. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ih sem lăng tơlơi mơ̆ng bruă ruê, brơi ih sem lăng kăl hơbŭ, ƀôdah ñu dŏ hăng ta laih, laih dơ̆ng brơi ta đaŏ laih, ră anai dơ̆ng ñu nao čăm hiư̆m mơ̆, hiư̆m pă jing. Anŭn đaŏ Ơi Adai mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă. Brơi ñu ruah anai lĕ kơtưn ruah ană ƀôn sang Đêga ta lĕ kiăng ngă mục sư. Ñu ngă mục sư găt, ñu lĕ gậy ông đập lưng ông mơ̆. Laih dơ̆ng mă gă čŏng lĕ, mă lĕ, ngă krŏn gă ăt čŏng lĕ dơ̆ng mơ̆ gơ̆. Yua anŭn hơdră anai ta ƀuh laih hlâo dih. Anŭn anai mông anai thŭn blan anai anăm kơtưn hăng tơ ñu ôh met wa. Ơi Adai pơtlaih ta lĕ, ƀu djơ̆ ñu pơtlaih, yua ta hmâo bằng cấp mục sư ôh. Ơi Adai pơtlaih kiaŏ tui kơ ta bruă ta ngă. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ ta nao mŭt sang jơnum ñu anŭn ôh Ơi Adai dŏ. Pă ih nao dua tlâo čô Ơi Adai dŏ mơ̆n mơ̆. Ơi Adai hmâo dŏ sang jơnum ñu. Ih lăng phim čô kơ thê ih ƀuh yơh. Khua Yang Yêsu ñu hmâo ôh sang jơnum met wa. Thậm chí kơ ta mŭt sang jơnum pơtao Salômôn ngă đưm dih anŭn hiư̆m pă. Arăng puh đuaĭ kơ mơi. Tơlư̆ đuaĭ hĭ. Sang jơnum anŭn ñu sĭ mdrô ñu. Sĭ bê triu. Čim kơtrâo, pơplih nơ̆ rê prăk đôč. Lĕ kiăng đĭ kơmpŭ Ơi Adai ta hmâo ôh. Yua anŭn ta ră anai ană ƀôn sang ta anăm čruk jơlan ôh kơ tơlơi đaŏ. Yuan ñu plư ñu ngă sang jơnum anăm djơ̆ ñu tah. Ñu brơi ta mŭt pơdih anŭn, anăm kiăng anŭn ôh. Ơi Adai ƀu djơ̆ nao dŏ sang jơnum. Ơi Adai ƀu djơ̆ dŏ pơ čư̆ dŏ pơ ia ôh. Ơi Adai pă ih nao, Ơi Adai ñu dŏ anŭn. Wơ̆t dah ƀu kiăng hơtuh čô Ơi Adai anăm pĭt. Dua tlâo čô Ơi Adai anăm pĭt mơ̆, tơdah ih iâu lĕ ih kơnang kơ ñu. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yơh leh, abih bang met wa ah, ăk ƀing ih sem lăng, mơi ruă ruê tơ ayŏng tơ kơ mơi anai, bơni abih bang.